Ming Tabi Singkai Kudim of Hanamak, the Pika channel, Potamina Community channel Sina, Taramok Seriamadi, Puno Kurum Jerry. Channel Sina, Sayul Gi Oina, no Majin with the Kamzaduna Lakpa, Sayul Girasifol, Nasisupuduna Luxury. Nasi Marski Ahanbanamit, Tang Amadagina, Lakadariba, Tang Taret Pogi Oiba, Sayul Sigirasifol, Kudul Tamjanabagama, Kuduna Luxury. Senelesina Lepan Idana Sayul couldn't get no margin of couldn't get Tamjaramadu among the Sayul Simadi, Yumda, Tobukra Tokuna Maram Oraga. Abidi, Lamta Tasiga Marilena, Adamak Luhun Kundong, but Tobukra Lake, Namaram Oraga, Miam, the recording Toduna. Rasifol Kudul Tamjabang of Jahode, Madugitamak, Makpin of Gitamak, Hijeri. Nasipuduna Chariba, Sayul Girasi policy, Mahusagum Nataka, Anitona the Mutamjarake. Han with that tang Amadagina tang Ohum Pogi Manumsida, Rasifol Kudimaki and a Karikari Poleri have to Tamjaraki. Lunana. Lemoribatang Mari Dagina, Ankaret Pogi Muktamjarakani. Duga, Rasifol Kudimaki Oina Sangi, Mahiroi Singi, Karikari Poleri, Amadi, Maru in a Pakang de Sabisingina. Lamta Tagi Yoksang, Lak Pasigasu, Marilinana, Pakang de Sabising in a Karikari Poleri have to come in the Hobi Gitarja. Luminacy. Kudol Tamjage Channel Sina Nasipuduna Luxury Basayul Girasi policy, Kudol Tamjang in Manguinana. Lakadariba, Marskitang Ohum the Gay. I did no Munini Kangaraba, Lamta Tagi Yoksang, Kumaina Lakuga Iruinana, Channel Sina Maikadigi, Mangjonana, Yai from Mongol, Pijeri. Kumsi Sahiki, Yoksang Asina, do later Adarba. From the Manipurisibo, Sweden get Santi Poropo or snow high boa from the Tamjabugaluna, Nasigi Marskitang Amadagina Lakadar Marskitang Tarit Pogoiba, Sayol Girasipol, Doltamjage, in Taminasi. Subscribe to view, please. For a Mamadudi Lamta Tasigi Ahanba, Sayul Sigi Rasifol, Puning Taminarasi, Han Messi Mesrasifol, Tamjarake, Mesrasifol Gioina, Han Mataka Kitang Amadagina Tang Ohum Pogi Manusida. Tabak Tobumatam that got lane Tabak Tobungam Gani. Mina Toba Tabakti, Toina Sintana Daba, Masagi, Malegani. Duga, October Tabak the Siam Ahal Saba. Subudagi ngang mo ni Hendo matam oigani. Sildi ang magkarawali. Aduga, lemhuri batang mari dagina ang tarit pogi manung sidadi laypang hongdong sinkarato gani karbar to kana buwat kani ning butungde. Kana dabada matam mangani mahigi oina di mayay oina habidi mahiroi singi oina mahida mayay oina chatajagani habidi. Makang lesabi singi oina di tungmagani. Ani subada Bris Rasifol Gioina Tang Amadagina Tang Ohum Pogi Manung Sida Tabak Torom the Sarak Sahing Toba Itan Tanba Matam Oigani Imung Manung Semjin Sajanduna Legani Karbar Toba Sel Tong De Luna Lemoriba Tang Mari Dagina Taret Pogi Manung Sida di from Hongo Hongjin Kalegani No Bunungai Pautagani Maruk No Yamna Tenagani Aduga Subuno Makana what Matam Oigani Mahirui Singi Oiladi Mahida Toina Kaitaba Matam Oigani. Pakang Lesabi Singi Oinadi, Tunagani. Hum Subada Mithun. Mithun Rasifol Gioina Tang Amadagina Tang Ohum Pogi Manung Sida, Lam de Satuna, Anogo Maruk Mapang Kiam Unagani. Loina Karvarto was Sokotgani. Wakal Nuaina Lake Matam Oigani, Anobu Nuaiba Pau Kiam Sutagani, Tabak. Hana Toromba Makasa Tabungam Duna Leramba Tabakya Umpana Makas Ana Sataba Namgani Lemuri Batang Mari the Ginataret Pogi Manung Sida from Hondo Hongjin de Kralegani Sasan Karbatori Bisingo in a Sel Mangani Tabakidama one over the Sakri Kratangani Mari Matagi Upaitogani Duga Sangio in the Kwangran Whiteabalegani Luna Mahiro Singio in Mahida Mok Sagumna, I did not set as a bungam again. Akang Lesabi Singi Oina de Tunagani. Karkat
राशिफल की ओइना तांग अमदगिना अहुम फौबगी मनुंगसिदा मथौ यामना चिनबा मतमनी थौदोक यामगनी निंगबगा अबुक्का तौथोरकपगा फंगबगा मानदबा मतमनी अनौबु मरुक फंगनी फम होंगनी करबार तौबा कानगनी लेमहोरिबा तांग मरी दगिना तरेत फौबगी मनुंगसिदा लारिक इबा फोंगबा तौगनी लाइटिनगी थबकता पुनिंग संगनी इमुंग मनुंग शांति ओइगनी महिरोई सिंगी ओइनदी महिदा फजना चथजबा ngamjaba matamni pakang lesabi singi oinadi haina singgani Singha Singa rasifol gi oina tang amadagina ahum fawbagi han matang ki manung sida anubu marup yamna unagani lamda chatkani sana khonabagi thabakta mingchat pangani aduga mari mata yamna saugani wakal wangani lemhori batang mari dagina taret fawbagi manung sida pungi sei toba mingchat pangani Lila drama yawu singi oni am saukasaba matamni sasan gi karbar da kana buwali mahi roi singi oina di mahi da par pagadlakpa matam laigani wakang lesabi singi oina di haina singagani kanya kanya rasifol gi oina tang amadagina ahum fawbagi ahan batang ki manung sida mathau yamna sinba matam oigani sel susatkani thawdok yamgani larik iba phongba tawgani aduga Lemori batang mari dagina taret fawgi manung sida imung manung wakhal tinabi wat wat pa lamda satpa kaidaba karbar toba saukat pa matam oigani mahiroi singi oinadi mahida fagat kani pakhang le sabi singi oinadi haina singnagani tula rasi folgi oina han matang kaki ang amadagina ahum fawgi manung sida imung manung semjin sajin bangamgani mari mata saugani anob marup pangani Seldi makong pangani habida sel yamna chatkani habani thabak kidama wanombada sakri yamna thangba matam oigani dugale mhori batang mari dagina taret fawgi manung sidadi pung sei tawba laitin gi thabakta yamna kanagani larik iba phong masingi oina larik phong hobudi yamna kana jaba matamni mahiroi singi oina mahida thoini ikai kai daba matam lei pagang le sabi singi oina di phongnagani Brisi rasifol gi oina ahan matang ka kitang amadagina ahum fawbagi manung sida mathau yamna singani wakal sarang nagani sel makong pangani pukning lei thabam khangoi mari mata thonglagani lemori batang mari dagina taret fawbagi manung sida fam hongdo hongjin leigani wano masakri thangani karbar da ning bai thong thong daba matam leigani laitin gi thabak tharomda chawkat kani Sayul sida mahiroi singi oinadi mahida ning bathung daba matamni pakhang lesabi singi oinadi mukdagani Dhanu rasifol gi oina tang amadagi ahum fawbagi hanbagi takak sidagi manung sida anu banungaiba paw taba matamni karbar toba kanagani ungisai toba kanagani seldi yamna sattu matamni mari matagi upai togani lemori batang mari dagina taret fawbagi manung sida lari iba phongba tawgani fam hongani mathau pukning sangani mahiroi singi oina mahida phajana chathajaba ngamjagani pakhang lesabi singi oina di phonggani makar rasifol gi oina han matang ki manung sida habidi ang amadagina ahum fawbagi manung sida thawdok yamgani mathau chingani marup le yekdaba oigani sel yamna satpa matamni karbar tawba singi oina sel itong tongdaba tongani khallaga tongdaba matam haibadu leigani lamda satpa thoina kaide adu lemori batang mari dagina taret fawbagi manung sida lamdu yeng satkani pom hongdo hongjin leigani thabak kidamak anawba nungaiba paw kya matagani imung manung santi oigani mahiroi singi oinadi mahida thoina kaidaba matamni pakhang lesabi singi oinadi muknagani Kumba rasifol gi oina ahan matang ka kitang amadagina hum fawbagi manung sida mathauda yamna sinba amadi thawai di yawba matamni mina masak khangbigani larik iba phongba tawgani marup yamgani lemori batang mari dagina taret fawbagi manung sida lamda satpa kaide wano mamai pakani sana khonabagi thabakta sel pangani sasan gi mari da phagani mahiroi singi oina mahida thoina kaidaba matamni pakhang lesabi singi oinadi thongnagani asumna thamjariba sayol gi rasifol asigi aroibida mina rasifol thamjage
मीन राशिफल की अहान मतंग की तांग अमदगिना अहुम फावगी मनुंगसिदा लमदा सत्प थोइन पाइदब मतमनी फमदी होगदोंग जिन खरा लेगनी अदुगा थबक की दमक वानो मदि याम सक्रि थांग मतम लेगनी निंग थुंगबो वाली अफब मरुप कया थेंगनदे लेमोरी बतांग मरी दगिना तरेत फावगी मनुंगसिदा कानदब थबक मतम मांगहनब सेल चटप वानो मसक्रि थांग मतम लेगनी करबार निंग थुंगदे मही रोई सिंगी ओनदी महीदा यामना तप्प मतमनी फकंग ने साबि सिंगी ओनदी पाउ फाउदोकनगनी असुमना थमजरिबा चैनल असिन चयोल गी ओना नोमाइजिंग गी खुदिंग गी ओना थमजबा चयोल गी राशि फॉल द ngasi की ताकक मार्च की तांग अमदगिना ताकदरिबा मार्च की तांग तरेत फाउगी मनुंगसिदा थमजरिबा चयोल गी राशि फॉल अमदी योक्संग मनुंगसिदा पाखंग ने साबि सिंगिना करी करी फॉल लेरक याबगी हाबने सिंगम क्या अभी खबर मतुंग सिदा नसिगी दमुक्तदी चयोल गी राशि फॉल असि मतंग साइड टेंशन जनबगी दजा लौजगे लोइबा फाव ताबिबमदी मियेंग ताबिरिबा खाइ खुरिमा अमुकसना कोकना खुरुम जरी तांगलै पाक